Salvete omnes, fautores et fautrices Latinitatis. Ego Alexius sum, et hodie velim loqui de sententia a Claudio Texiano dicta. Sententia est, si pauper vivere in America debeo, ergo redibo ad Italiam, et illic pauper vivam. De stile dicit, venio ad America ut uh, vivam melius et etiam amicus meus eh, Georgius pater amici mei ut vere dicam dixit vos americani ed est meiam tractat americanum estis divites pego fortasse publicavi imaginem et ille dixit ah, vos americani estis valde divites et ego dixi non non prorsus ego saltem non sum dives Etiam nolo contendere me se diuitem etiam si non nulli amici mei eh, qui assunt coaevi eh, di cuta ah, alexi tu habes munus bonum in america et eh, si cabeo munus bonum sine dubio docere sta liquid quod mihi maxime placet sed non multum Meretur, eh, non multum meretur, meretur sati ut vivas digne, eh, sed longe minus quam solet merere Plaustrarius, exempli gratia, eh, qualis Claudius Texianus est. Sed ego non veni ad Americam eh, a ut mulgeam vacam Americam et accipiam mihi partem fortasse propter hoc non sum, diues, eh, quia ego veni ad Americam, veni ad Americam progemma, sed veni ad Americam non qui erat mihi eh, somnium veniendi ad Americam, ut multis est. Idest, ego etiam in prosopo biblica pagina sum in grege fautorum Americae, Americiae, Americae septentrionalis, et video homines velle maximo cum studio vivere in America mihi nunquam erat hoc. Uh, ingenue vivo in America fiunt scammationes, ides scam uh, de che fiunt constanter uh, pecunia surripitur sine dubio, sine dubio. Sedego veni ut dixi pro et ergo non habeo prorsus consilia ut habeam plusculum pecuniae et ut vere dicam uivo satis tranquille sic mihi placet multum itinerari et in itinerando multum teritur pecuniae. Sest quod placet agere, est quod placet agere. Non assenti or Claudi eh, Texiane non co non posso consentire cur qui avere rispetto hank eh, terra rispetto hank terra quali sest est eh, sic non est terra perfecta multae res male se habent Respectu Italia pariter. Valde amo Italia. Non sum ille qui veniat ad America, eh, qui dicat, eh, nunc relinquo Italia, mi hisatis non dedit, quod verum sine dubio est. Italia non opportunitates, praebet praesertim eh, juvenibus. Mm. Non dicam hoc, dicam America est America. Americia, dicamus, terra Est patria, eh, habet multa bona, habet multa mala. Italia pariter. Sed res mutantur, tam velociter, ut non possimus dicere melius est, peius est. Italia etiam diues fieri potest, et America fieri pauper sed amor meus erga has erga hasque eh, patrias non mutabitur qui est aliquid quod sentio est aliquid quod manet non veni ad americam non veni hook non veni hucusque ad americam mulgendam no non non do frui plane non di des uolo sed non non festinatio mihi est. et iam a magistri latinitatis id est sic non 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 erunt eh, milionari homines Fortasse aliquando, fortasse, sed ego prorsus nescio. Nonunquam sane frustratio mihi est, quia multum munere fungor, et sunt homines americani qui longe minus me munere funguntur et habent maximum pecuniae. In America mihi videtur facillimum, consulentes esse. Ignoscite eh, mihi, quia nescio dicere melius, sed exempli gratia. Multi homines in America accipiunt pecuniam tantum ut dicant verbulum. Eh, ut uh, ut sint motivatores possumus dicere. Id est, age bene, age bene, possum esse tuus eh, eh, possum esse tuus consulens eh, vitae, id est, tibi dicam, ti te vivere, multi agunt hoc pacto et merent heu, tantum quia habent, quod dicitur, charisma sic. Sed non nunquam est tantum multum fumi et pauculum carnis. Aha, multa verba, sed dende facta, ubi sunt facta. Non sunt facta sunt verba in america verba sunt maximi momenti homines etiam nonunque locuntur locuntur eh, non nunca lo cuntu retego non lo maladicere non lo maledicere americani scusa i no sitali pari ter habemus difficultates sed quod video est quod etiam italike dicimus imbonitore, eh, sunt imbonitores, faciunt bonum, sciunt accomodare verbis, versantur saipissime nihil dicentes, dende accipium pecuniam, quia fortasse valent dicere nugas matronarum eh, in, in officina et homines incipium melius collaborare, collaborari, collaborantur. Movet mihi frustrationem, quia multi qui nihil stud, studuerunt valent merere maximum, et ego qui careo sane eh, charismate. etiam post multos annos quibus studui eh, litteris linguisticae, non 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 dum sentio fructum non dum percipio fructum et hoc est hoc est satis est gratias pro auscultatione in proximum